Muribo musacho yomo nigo litkoria rero toka wesungeta somotebo abakado asensemo ya Nyamwale iyere ime ya Kiumbu litkoria rero no musikito atwargene roboti riga. Asamalia tanguru kwa James Momanyi jeno senior assistant chief wa Nyamwale sub-location. Semambi ya lero nanyo report kurwase oyomo wa batureti una omumuro yomo okuru kwa Joel Onkoba ole ange miaka 40 otokire kengentete namnyoka bakorro anyora bantu bachirorro ya ruwa sub-location ya Nyamwale uitire sub-location ya Kirira ono na mabira manne sana tegeko tebya abantu baituna ene ngore nene aindi bono ngusaba abana baitu abantu baminto akale obwato mochando tiga kujukiria enkoro kwana sanga n'abantu onye kubwato mochando uranya gokonywa okonywe ekera bono okure otigira abana no mukungu anda abantu barabake mono iyere challenge as a society kaki abantu baminto umuntu ataleita tigagenda na kanisa saberu agenda na asumugambi asangenere abokonyora okonyekire.